yabona ilanga la izolo indlela belitshisa ngayo kodwa ngithe ubuya kwami ndaqomba ndifuna ubuya ndingene ezigubeni past 3 ndiqomba ndifuna ubuya ndingene ezigubeni baba kuphuma ezigubeni ukubonakalisa nyani ke ngokuba inyani ikhona into uThixo kodwa ke wandinceda akabikho mandla apheleleyo wena kodwa ke kufayayo haleluya igama lenkosi uYesu malibonga ngumntwana kaThixo osindisiweyo ngendlela yeBhayibhile uYesu uyinkosi nomsindisi wempilo yami litikiti lami eyofika ezulwini uKristu haleluya ndibone apha xa ngifika kuYesu ba izono nganene ziyaxolela Thixo uzixolele zonke izono zami akashiya noba sibe sinye into ebangela uba ndichoveke bathandekayo kungenxa yothando endinalo ngani nangoku izolo ndibe ngazama ngicimba ngazomeleza iwesi ke phaya sibali andiyithandi ngosinality nogqirha ngasandeke noba inqwaba yempilisa nawukhathana namayeza kodwa ngayingaba ngasezinalitini ndivele ndathi nje ndifika nje wathi kungafanele uba ndikutofa yeyi ngava nje ndiphelelwa ngamandla njalo emzimbeni ezayimenshina nje le nto nditofa ndaqomba konakele I think ubona indlela le ndiyo uyaqomba yeyi into yokuqala bezawukhawuleza incede lo mntu mandimtofe wamixa ke wenza icocktail ethile wathi ndizawudibanisa into ethile ndidibanise nento ethile sizawukhawuleza esisitofu ngoba ndiva nalo nto ayithethayo ibingaske ayijike le nto nobe belothi nazi iipilisi eziyi-10 ndingaxolela uzivuka ndithi wala kahle yeyi inaliti ayikho manje so ndaphuma kapha lelo yozo ke ezinye kuthiwa zihlafunwa ayiseli namanzi yayihlafuna ngoku usihlafune ethubeni ke ngokusela amanzi ezinye ngizisele namanzi ndiyabomba ke ngoku hayi yaqalisa imfazwe ke ngoku zisilwa ke naloo nto indenza ndibe enzima amehlo amalini ngathi ndihlele endlini enomsi intloko yami iyasinda kakubi ndithi tyhini inkosi kwenze njani kodwa ke ndiyayazi imfazwe ayikapheli iyawuphela mhlasa ngoduku haleluya qha ndithi inkosi hayi ndincede ndimise ngeenyawo andikwazi noba ndithumele imessage abantwini bade baba yi-5 izolo ngoba ndifuna le message ifike le ngoba ndayazi efike kuye uzayiqonda uba hey serious le nto waguqe ngedolo ukuthi Thixo ndiyayiva imessage le kodwa hayi khona yolula isandla sakho ngoku ndani namhlanje ngoba ngathi ndiva noko ngathi ikhona indawana ndathi hey mandiphathelele endlini kaNkulunkulu andifuna ushumayela into endingayenziyo uthi mawuthi wena hayi ndibe nefiva ndazi uba ndityhafile yiyo nto ngazange enkonzweni ndithi bophikisa loo nto leyo ma ndibe mna ndingayenzi loo nto sisamishe yebo ndibe mna ndingayenzi loo nto kodwa ndiyayithetha kuwe kufuneka ndithethe into endiyenzayo ndithi hayi mani ubokuyilwe loo nto uyiphikise mani uthi asuka make ndiye mani niyayibona igama lenkosi uYesu malibonga yiyo ke ngoku le nto ndilapha ndincede ke koko kukhunga kwenu bekungelulanga kona kodwa isandla sikaThixo sikho sithembekile namandla uNkulunkulu ungayideli le nto oyifumeneyo siyambonga umfowethu esangena izimisele la nkokheli ngamanye wamagosa wami lawa Nadia igosa ke apha lihlala apho umzalwane zangaphi izapha amagosa wami wahlala apha ngaphambili lenye lamagosa ami elifile lapha lazosula izitulo yabomba laphinda layo lungise ezinye izinto ekhaya lenye lamagosa ami igama lenkosi uYesu malibonga bathandekayo bendikhe ndagqugula ke namacebo am kwalapha evekini sisithi ngoba siqhubeka ke sikhonza andithi kudala wena sixhenza sibetha wawusukele ententeni ngoku sithi noko abantu xa befikile ekhaya masibajonge uba bazawuhamba bahambe babe baphela laphi na singathi ngoku beseza in big numbers sibafake isitawe nayivalele nto nditshoyo masithi noko xa sibabona ngoku ba hayi noko abantu bakaThixo kumele ngoku sitshintshe igiya sisiwami haleluya ngoku sithi sayigqiba kodwa le veki uyabona masiyigqibeni le veki aniyiboni kanjani masiyigqibeni siyazi ba ke ngoku saphinda sikhonze ngecawe sikhonze ngomvulo umvulo ke lisuku lokuthandaza kuyathandazwa ngomvulo mini yezicelo
nemibulelo yenye yemini ye-miracles kuThixo and indlebe yakhe ngalamini imamela uba sizabe sifuna ntoni sizabe sibulela ntoni sihlangana apha ngomvulo 5:30 ngomvulo siba lapha sizothandaza uThixo asiequipe igama lenkosi uYesu malibonke nangolesithathu masizeni ngolesithathu omama ke bazawungena bona ngolesine siphinde siyodibana ngekawa siphinde sibuye sibe lapha ngomvulo ithi lonto ke ngoku evekini thina sizawukhonza umvulo nolesithathu omama ke bayangena ke komama ngolesine siphinde sibuye silibandla sibe khona ngekawa siphinde sibuye sibe khona ngomvulo andiyazi noba ke andiyigwebi ndithi nathi besiyigqugula khango ndiyalibeka eligqugula lethu apha kuni uba nina nilibona njani eligqugula lethu uzawuphakamisa usisi abemnye athethe lo sisi nomama abemnye notata abemnye othi hayi make siqhube tata nakule veki zayo make siyithathe yonke kaloku siyabonisana bathandekayo ekhayena ndithi kubakho laa nto kuthiwa i-family meeting uboniswane ifamily wonke umuntu uba nesay yes funeka ukhululeke njengolapha ngoku ufike kule ndawo apho izimvo zakho za-appreciatewa khona uba usuka kwindawo apho uthi usathethile uthi ayo kam uyabona apha uzawuthetha le nto uThixo ayibeke entliziyweni yakho ubonise ngoba uThixo uzise ngenjongo apha andiyazi ukuba sithini na ke ngalo mbono noba ngumama noba ngutata noba ngusisi sithini ke ngale proposal ayimbathandekayo nansi iklasi ingapasela uthini mama Mna tata befuna ukuza no bantwana bagqibile ubhala tata